Kaselehlie Michael. I pahn patohwan welian kitail oh pahkihda sapwellimatail Protestant Hour en menseng marain en rahnwet. Ngehi Wahnpoaron Kodaro Loren, Senior Minister en Mwomwohdiso en Pohnpei. Lingan oh wahu en kohwong Samatail Koht me ketin kapikada lahng, sampah oh audepe kan koaros, oh pil iangahki kitail aramas. Oh tungoal wahu tohrohr ong keidi lapalap koaros nan tiahk, government, oh mwomwohdiso. I pil men patehng sewesehkin kitail ei rahnmwahu tohrohr ong riatail souleng kan sang Pingelap lel deken Kapingamarangi, oh pil iangahki riatail souleng en mwomwohdiso koaros nan Guam, Saipan, oh Amerika. Sapwellimatail mahsen en rahnwet de kaweid en rahnwet kileldi sang nan Rom, irelaud 1, iretikitik 16 oh 17. Sapwellimatail oaralap e mahsanih, manaman en rongamwahu. I pahn song wadek ong kitail sapwellimatail kaweid en rahnwet. Korint, I mean Rom irelaud 1, 16 me mahsanih, I uhdahn koapworopworkihla mehlel duwen rongamwahu, pwe ih manaman en Koht me ketin komourla koaros me pwoson, mehn Suhs mahs oh mehn Kirik kan. Pwehki rongamwahu kin kasalehda uwen en Koht ah ketin kupwure aramas en pwungla reh, pwehki ar pwosonla ih. Sapwellime mahsen iei me kasansalong kitail rahnwet. Ni kaimwiseklahn wadawad wet e kasalehiong kitail me pwungla rehn Koht en komourla. Sapwellimatail oaralap mahsanih, manaman en rongamwahu. Maing ko, sounpwong en Sulai e wia sounpwong ehu me tohrohr de kesempwal ong UCCP de Miniminen Mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei, pwehki kataman en rongamwahu ah lel Pohnpei. Kitail kin wia katakataman nan sounpwong wet nan pahr koarusie. Eri, I pahn song oaralapehte duwen rongamwahu ah lel Pohnpei. Nan pahr 1820, American Board pwedada oh tepiada kadakadahr sapwellimarail misineri kan ong nan sampah, ahpw mehlel ong wehin India oh China. Ekis keido sang nan pahr 1852, irail medewehda me irail pahn song kadar sapwellimarail misineri kan ong Caroline Island. Nan ansouo, ih me doadoahk Caroline Island. Rahn pwukat, iei me kitail kahdaneki Micronesia de FSM. Eri, ansou me irail kadar aramas pwukat, e pil sohte mengei, pwehki sohte sompihr, sohp, me kin wa irail. Sang seiloak wet tepda sang nan Boston nan Amerika, kohkohdo lel Honolulu, sounpwong weneu, wehwehki rahn 136 me irail lel sang Amerika, pidakihdi South America pwehki sohte Panama Canal, re lel Honolulu, June 15, I mean, June 16. Re mihmi Honolulu pahr, I mean, sounpwong riau, oh diar pwoat kisin sohp me pahn kohdo Caroline. Eri sohp wet ih me wa irail kohsang Honolulu, kohdohng Pohnpei. Re lel Kusai oh tuhwong Nanmwarki King George. George pil kasamwo irail, oh irail mih mwo wihk ehu, ahpw tepda douluhl de Pohnpei. Sang ni June, July 28, irail mweseldahsang Kusai oh kohdohng Honolulu, I mean, Pohnpei, Koromah. Lel Pohnpei ni September 6. Ansou pwuko Kosrae re kahdaneki Strong Island. Kaidehkin ansou wet Pohnpei ansouo nan mwehuo re kahdaneki Ascension Island. Rahnwet me kitail kahdaneki Pohnpei, me uhdahn sapwen atail mahsen. Tohto irail aramas pwukat de pwihn pwukat song en wahdo rongamwahu Pohnpei, ahpw sohte pweida sang ni kahrepe kan. Ih me tepin wahdo rongamwahu ong Pohnpei, iei mwomwohdiso en Pohnpei kokouda sang tepin irail misineri kan en Protestant me kohdo Pohnpei ni September 6, 1852. Oh tepiada kamaraini de doadoahk pwe aramas en kak marainla. Irail pwopwoud siluh me tepin kohdo, me sansal, pwopwoud siluh wet iei Albert Sturgis eh pwoud, Doctor Gulick eh pwoud, Benjamin Snow eh pwoud, oh iangahki sounkowa riemen, iangahki ara pwoud ko sang Honolulu, Poponui oh Breda Kaikaula. Irail pedolong nan kapwdahn Madolenihmw, ahpw sohte mwahu, irail koasoiwei Kiti. Eri wasa me re doadoahk tepda sang nan wehin Kiti. Eri, a dahme kesempwal en atail kadakadapan rongamwahu lel rehtail Pohnpei? Pwehki e wahdohng kitail komour oh saledek sang nan kitail en kak saledek sang nan dihp. Kahrehda kitail kak wiahla seri en sohso, seri sohso en Koht. Ong ie, iei me number one. Sohte mehkot pallahsang. Eri kaidehn ih me kitail koaros kin raparapahki, kitail en kenkenla rehn Koht oh kitail en wiahla seri en Koht. I kamehlele me koaros pwungki oh kar wehwehki dahme I poatopoatowan. Eri, ma iei a kitail en pwoson ih, pwe kitail en iang ale komour rehn Kauno de rehn Sises Krais. Rahn pwukat kitail en kak pil wehwehki me soangen madamadau de soangen lamalam tohto me mihmi rehtail, me kak nekpeseng peneinei kan, oh lamalam tohto pil kak kahrehiong kitail atail kak liaktohrohrpene nanpwungatail. Seri kan kak sapeikiong arail pahpa. Mahsen en Koht ong kitail sang tenin tapio, e soangen apwalih kitail, kitail en kak ehupene. A ih me sansal ong kitail. Ahi tungoal kalelapak ong kupwur koaros, ia duwen? Kitail kak tangsang Krais, oh kohla iangala pil emen Krais tohrohr? Met e kak wiawi? Mwein ele padahk kan me tohtohlahr oh kapingda wasa. I pahn patohwan wadekohng kitail sang nan Kalesia irelaud 1, iretikitik 6 oh lel 8. Iet me mahsanih: Eri, mehlel sohte pil ehu rongamwahu tohrohr mie, pwe ahpw I koasoia met, pwe mie aramas me kaping kitaildahr oh kin songosong en kauwehla rongamwahu en Krais. Eri, menda ma pil kiht de tohnleng men me sang nanleng me kin padahkihong kumwail ehu rongamwahu me pahn tohrohr sang met, a en riahla. Nan atail wadek kadehde pwukat, rongamwahu teio iei Sises Krais. Eri, a ia mehlelen? Ia rongamwahu mehlelen? Iet me mehlelo. Sises ketin mahsanih, Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Ahl tehpwet ong mour, ahl tehpwet ong mehlel, oh ahl tehpwet ong mour. Sohte me kak kohdohng rehn Sahm ma sohte Sises Krais. Kaidehn peidek wet de kalelapak wet kitail koaros kin anahne kitail en wehwehki. A iei rongamwahu wet me sansal nin tepin ah lel Pohnpei. Ni ansou kis men, ma nan pahr 1486, 1464, Krais, kitail tamanda mie koasoipen rongamwahu ah lel Madolenihmw sang rehn Nahnmwarki de ohl lapalap men me mwaren kin Nahnoa, de kitail kahdaneki Lempwei Lapalap. E song seido ni oaroro, e kilangada ohl emen mi pohn paipei oh wadawadek Pwuhk Sarawi. Ih e song en kasik ohlo. Alehda nah kasiko, padik ong ohlo, sohte pos. E kauwadahla nan wehwe, padik, pos. E pil kaulahng ni padik, sohte. E kauwada pil padik, pos. Pak siluh me wia doadoahk wet sohte pweida. Alehda nah kasiko, kasik, pekipeseng, eri kohkohla. Ansou kis mwuhr, ohl menet koluhla oh wiahla souleng. Irail ahpw kahdaneki ih Pohl. Pil soangen manamanohte me sansal nan wehin Kiti, me Tomas sang Pingelap seisang Kiti, sosong seidahla Kolonia. Ahpw mie pwihn en mwahnakapw ieu lalaid, kenerail mwahmw tengala pahn takai merer ehu. Irail kilangada ohlo seisei kohkohdo, re koasoiahpen nanpwungarail, kitail pahn ndahng ohlo ma pahn kasik mwahmw, e pahn kapakapki mwahmw. Ma sohte kohda, kitail pahn kemehla. Ansou me Sosep kapakap nek, takai pwalpeseng oh mwahmw peida. Eri, soangen manaman da de kilel da e wiawiong kitail me kitail en kak kamehlele? Mepwukat, e sohte wiawi nan sapwen wai o. A manaman en rongamwahu nan Pohnpei wiawi ansouo nan Pohnpei pil lel rahnwet. Nan 1460, ih tepin wahn rongamwahu pweida Pohnpei. 1452 lel soun 1460, wehwehki sounpar 10 me misineri ko nannantihki en kamarainihla Pohnpei, a ih ansou me re marainla. Pepdais ahpw wiawi ni tepin mwomwohdiso en Kiti. Irail me pepdaisla sang iei souleng silimen. Me souleng keieu me mwaranki Narcissus de los Santos, e pwoud Meri, oh emen liohdi en nanmwarki men me sipallahr. Kitail rong soahng pwukat, kapwuriamwei pwukat, a kitail sohte kak idawehn, kahrehda kitail kak pil mehlel me kitail kak kailongki mehteiko, ahpw kohla iangala mehteiko pwe me soangen mour duwehte met, I sohte kamehlele me e pwung. Dahme Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, soahng pwukat koaros kin kak wikidala, wikid atail mour pwehki manaman en rongamwahu. Rongamwahu, ma kitail kamehlele me ihte, a ma kitail pil wadek kesempwal en mahsen en rahnwet, dene kaidehkin koaros me pahn komourla, ahpw me pwosono me pahn komourla. Saledeko, mweimweio, kitail me pein pilada. Ma I pilada mour, a iei kupwuren Kauno. Pwe Koht kupwurehng kupwurki kitail, no matter, sohte lipilipil soahng da me kitail wia, dihp da me kitail wia, ia ohl laud en dihp me kitail wiahda, Koht poakohng kitail. Koht sohte kak manokehla. A kitail wia dihp ong riatail de mwo, kitail sohte kak kin tamataman. A ih duwen sapwellimen Koht limpoak, weksang limpoak me kitail sapwellimaniki. Limpoak me sohte imwi. Oh I kamehlele me rongamwahu wet kaidehkinte ong irail 1852 nan Pohnpei, ahpw ong kitail rahnwet me momour ieias nan ansou kiset. I kamehlele me kitail koaros anahne kitail en kak diar dahme pwung pahn kupwuren Kauno. Kitail mehn Pohnpei, kitail aramas tehmen. E sohte mehn wai, e sohte mehn Saina de soahng. Kitail mehn Pohnpei, kitail en limpoakpene pwe sapwellimatail doadoahk en kak pweida, oh rongamwahu en kak laudla rehtail. A iei met, ia duwen, komw onopada, komw kasamwoier? Kalahngan en Maing.